Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju dinghtuai rai u ga, ngu yawng hpe shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, jahpawt shagu hta ahkying aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni, ramma shayi shadang sha ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai, kabu gara ai, simsa ai hte lam shagu hta awng dang ai chyeju gaw tut nawng e hkam la lu nga u ga. Dai hpawt ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta jawm gaw gap let n-gun jawm la na matu, chye chyang ai lam hta kaba wa ga, ngu ai ga baw hta e rau sha mungga hta n-gun jawm la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham let, asak hkrung wa ai shani kaw nna gaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw, dai Hkristu hta nta masha ni rai sai. Dai gaw, dai Hkristu hta nta masha ni rai nga ai Karai Kasang a kasha ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, lani de ni grau grau nna, dai Madu a myit ra ai lam ngu ai mungga lam hta asak hkrung hkawm sa let, anhte a wenyi asak hkrun lam hta lani hte lani galu kaba wa na hpe, Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu gaw sharawng ai re. Dai mungga hta tsap nna, anhte a na asak hkrun lam ni lani hte lani, dai Madu a mai kaja ai lam hta, dai Madu a mungga hta, anhte a wenyi asak hkrun lam hta lani hte ni kaba wa na matu, Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai. Galati laika daw kaba 3 kaji 26 hta gaw, kaning rai nme law, Hkristu Yesu hta e kamsham nga myit dai majaw, nanhte nlang hte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga myit dai. Hkristu hta e kamsham nga myit dai majaw, anhte langai hpra gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai a marang hta, Karai Kasang a kasha ni anhte tai wa lu ai. Dai Madu hta anhte langai hpra gaw nta masha ni rai sai. Dai gaw, dai Karai Kasang a kasha rai sai anhte ni na asak hkrun lam hta e, lani hte lani dai mungga hta galu kaba wa na hpe Karai Kasang ra ai re. Dai majaw, dai ni shinggyim hkrun lam hta yu ai shaloi, anhte na asak hkrun lam ni hta shangai chyinghkai wa ai aten kaw na, dai ni anhte kau ngwi ngwi kaba wa ai, shangai chyinghkai wa aten kaw na, dai ni anhte kau ngwi ngwi chyu lu ai, chyu lu ai ngut ai kaw na, anhte shat sha hpang wa ai, shat sha hpang wa ai kaw na gaw, kau ngwi ngwi, kau ngwi anhte hta e lusha law law hpe anhte hkam la lu wa ai. Dai hta anhte na asak hkrun lam ni mung, lani hte lani grau grau nna bawng ring wa ai, galu kaba wa ai. Ndai gaw mu lu ai lam hta re, dai zawn sha anhte na asak hkrun lam ni mung, n mu lu ai wenyi asak hkrun lam hta, Hkristu hpe hkap la kamsham ai a marang hta e, anhte Karai Kasang a kasha tai sai, dai Karai Kasang a kasha rai sai ni gaw, wenyi lusha ngu ai mungga hpe shani shagu anhte ni hkam la let, dai mungga hta anhte na asak hkrun lam ni, lani hte lani galu kaba wa na matu re. Grau nna gaw, dai ni anhte a wenyi asak hkrun lam hta, lani hte lani grau grau nna galu kaba kung kyang wa na matu re. Lani de anhte na madang mung tsaw wa na matu re. Karai Kasang hpe kam ai shadang mung grau nna anhte hta e tsaw wa na matu re ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai yang gaw, Chyum laika hta anhte hpe kaning nga bai tsun da ai ta nga jang e, 2 Petru daw kaba 3 kaji 18 hta gaw, anhte a Madu hte hkye hkrang la ai wa Yesu Hkristu a chyeju hte chye chyang ai lam hta nanhte kaba wa myit ga, ya e mung, htani htana prat dingsa e mung, Yesu Hkristu kaw hpung shingkang anga nga u ga law. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, dai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hta anhte asak hkrung wa ai shaloi, lani hte ni anhte na asak hkrun lam ni, dai Hkristu a mungga, dai Madu a myit ra ai lam hta dai ni anhte ni chye chyang nna galu kaba wa na matu re ai. Dai Madu a mungga ngu ai dai Yesu Hkristu hta e, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe lani hte lani chye chyang wa nna, dai ni anhte na asak hkrun lam ni dai mungga hta galu kaba wa na matu re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam ni, chye chyang ai lam hta galu kaba wa na matu re. Chye chyang ai lam gaw hpa baw hpe chye chyang na matu ta nga yang e, Karai Kasang a mungga hpe grau nna anhte chye chyang hkawn hkrang wa let galu kaba wa na matu re. Wenyi asak hkrun lam hta Karai Kasang myit ra ai lam hpe grau nna anhte hkawn hkrang chye na let, dai lam hta chye chyang let galu kaba wa na matu re. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni, dai wenyi hta galu kaba wa yang she, Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte grau nna shatan shatawng lu na re ai. Dai ni anhte hta hpa baw byin chye ga ai ta nga jang, mu lu ai lam hta gaw anhte grai galu kaba wa ai rai timung, n mu lu ai wenyi asak hkrun lam hta anhte ni gaw ma chyangai sha naw rai taw ai nga jang, dai ni anhte na asak hkrun lam Karai Kasang a man hta galu kaba ai asak hkrun lam n re ai, chye chyang ai asak hkrun lam n re ai. Karai Kasang gaw dai ni anhte a wenyi asak hkrun lam hta dai mungga hpe chye chyang let, wenyi hta galu kaba wa na hpe madung ra sharawng ai. Wenyi hta galu kaba wa ai lam gaw Karai Kasang a man hta jet ai galu kaba wa lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a wenyi asak hkrun lam hta kung kyang galu kaba wa jang she, mu lu ai lam hta grau nna anhte hta e galu kaba bawng ring wa na re ai. Ngu myit gaw, chyeju byin wa na re, chyeju byin wa na, chyeju hpring tsup wa na. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, lani hte lani dai mungga hta galu kaba wa na matu grai ahkyak ai. Dai ni anhte gaw chyu sha naw chyu taw ai wenyi ma ni anhte n tai taw saga. Dai ni Karai Kasang gaw dai kaw na lani hte ni kaba wa shangun mayu ai. Lani hte ni anhte hta bai kung kyang wa shangun mayu ai. Karai Kasang myit ra ai lam hpe lani hte lani grau grau nna chye chyang wa shangun mayu ai re. Dai majaw, galu kaba wa na matu gaw hpa baw ra ai ta nga jang e, lusha ra ai re. Dai ni anhte ma chyangai ni, shanhte hta e hkumhkrang hta bawng ring galu kaba wa na matu, shanhte hta hpa baw ra ai i ngang lusha ra ai. Lusha hpe, shanhte sha mai ai lusha hpe anhte gaw jaw sha ra. Shanhte hta ra ai lusha hpe dai ni anhte jaw sha ra ai. Lani hte lani shanhte hpe e lusha sha pa jaw sha ra ai. Shi a asak aprat hte maren sha mai ai lusha ni hpe dai ni anhte gaw jaw sha ra ai. Dai rai yang she, dai ni dai ma gaw mu lu ai lam hta atsawm sha bawng ring galu kaba wa na re. Dai zawn sha, anhte a wenyi asak hkrun lam hta mung galu kaba wa na matu gaw lusha jaw sha ra ai. Dai ni anhte a wenyi lusha gaw mungga re. Dai ni ndai mungga hpe anhte na asak hkrun lam hta dai wenyi hpe galoi mung shani shagu anhte jaw sha ra ai. Wenyi hta lusha hpring yang she, dai ni wenyi hta lani hte ni galu kaba wa na re. Galu kaba wa yang she, Karai Kasang a man hta dai ni anhte gaw chyeju grau nna hkam la lu na re, ngu na mung, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte ni wenyi asak hkrun lam hta galu kaba wa na, chye chyang wa na matu gaw, dai Madu a myit ra ai lam hta anhte hkawm sa wa lu na matu, dai ni anhte a wenyi hpe mung, dai lusha ngu ai mungga hpe galoi mung anhte ni n hprai ai sha, sha na matu, hkam la na matu ahkyak ai. Dai majaw mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra na asak hkrun lam ni, dai mungga hta galu kaba wa, dai mungga hta anhte ni grau nna su hprang let, dai mungga hta anhte asak hkrung ai rai yang, dai chye chyang ai lam hta anhte tsap ai rai yang, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw, mu lu ai lam hta mung galu kaba wa ai zawn, n mu lu ai lam hta mung grau nna dai ni anhte hta galu kaba wa na re. Dai ni dai n mu lu ai wenyi asak hkrun lam hta nang teng sha galu kaba taw sai, kung kyang taw sai nga jang, mu lu ai lam hte nang hta hpa ra n rawng hkra, Karai Kasang gaw nang hpe shaman ya na re. Dai majaw, mungga hta anhte hpe asan sha tsun da sai, Karai Kasang a mungdan de dinghpring ai lam ngu ai, wenyi asak hkrun lam a matu grau na madung da shun ai re. Nlang hte hpe bai kahtap nna jaw na, dai wenyi asak hkrun lam hta nang hpring tsup taw jang she, dai wenyi hta nang galu kaba taw jang she, Karai Kasang gaw nang hpe mu lu ai lam, nang hta ra ai lam mahkra hpe matut nna shaman ya na re. Ahkyak ai gaw dai ni anhte a asak hkrun lam hta, Karai Kasang a mungdan de dinghpring ai lam ngu ai, dai wenyi asak hkrun lam hta anhte ni gaw chye chyang ai hte galu kaba wa na matu rai nga ai. Karai Kasang myit ra ai lam gaw hpa baw rai ta ngu hpe anhte atsawm sha hkawn hkrang chye na ra. Karai Kasang myit ra ai lam hpe anhte atsawm sha chye na sai nga jang, dai Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte asak hkrung hkawm sa wa shaloi, anhte a wenyi asak hkrun lam hta lani hte lani galu kaba wa ai zawn, mu lu ai lam hta mung dai ni anhte chyeju hpring tsup wa na re ngu hpe i, ja ja n-gun jaw mayu re. Dai majaw, dai hpawt ngai hte rau sha n-gun jawm la na asak hkrun lam hpe jawm gaw gap la na hta, dai ni anhte langai hpra gaw chye chyang ai lam hta galu kaba wa na matu, hpa baw hpe chye chyang ai lam hta ta nga jang e, Karai Kasang a mungga hta, Karai Kasang myit ra ai lam hpa baw re ai ta ngu hta anhte ni grau nna chye chyang ai hte galu kaba wa na matu re. Dai Madu a myit ra ai lam hta dai ni anhte chye chyang nna galu kaba wa sai nga jang, dai ni anhte na matu hpa n ra sai yawng hkum tsup ai. hkum tsup ai lam gaw dai mungga hta sha re. Dai majaw, dai mungga hta anhte chye chyang sai, dai mungga hta anhte a wenyi asak hkrun lam hpe gaja wa anhte lu gaw gap sai. Anhte a wenyi asak hkrun lam dai mungga hta galu kaba wa sai nga jang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e lam shagu hta Karai Kasang a chyeju gaw hpring tsup nga chyalu rai nga ai. Dai majaw Abraham hpe Karai Kasang jaw ai shaman chyeju gaw dai re ai. Abraham shi hpa n chye ai rai timung, Karai Kasang a nsen hpe na ai hte maren, Karai Kasang a myit ra ai lam hta shi hkan sa wa ai shaloi, shi na asak hkrun lam hta chyeju law law hpe shi hkam la lu ai. Dai zawn sha, dai ni anhte langai hpe mung, Karai Kasang a myit ra ai lam hpa baw rai ta, ngu hpe i, grau nna dai ni anhte chye na let, dai Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte na asak hkrun lam hpe gaw gap let anhte asak hkrung gawm sa wa ai rai yang, dai shaman chyeju yawng mahkra gaw nang hte nye na matu rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, dai mungga hta asak hkrung let, dai mungga hta anhte na asak hkrun lam hpe gaw gap let, anhte a wenyi asak hkrun lam hta ma chyangai hku na sha nga taw n re sha, lani hte lani dai Karai Kasang a mungga ngu ai wenyi lusha hpe hkam la let, dai chye chyang ai lam hte anhte galu kaba wa ga, ngu na mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hpe n-gun jaw dat mayu ai. Mungga hkam la na lau sai yawng a ntsa, dai Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa kabu gara ai hte, ra n rawng ai hkum tsup ai chyeju ni gaw tut nawng e hkam la lu nga u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.